Eng Schielmees klemmt aus dem Ee. Hei gesitt Dir elo e ganz spannende Moment am Liewe vun enger Schielmees. Wann Dir gutt kuckt, gesitt Dir d'Schuel vun engem Ee, dat lues a lues ufänkt mat räissen. Et ass drop an drun, dass eng kleng Schielmees aus dem Ee klëmmt. Lues a lues brécht d'Schuel an zwee. Dat éischt Ee huet d'Schielmees den éischte Juni an hiert Nascht geluet, an dann all Dag en neit, bis dat aacht a lescht Ee den aachte Juni geluecht war. Deen heite klenge Naschtquackert kënnt elo den nonzéngte Juni op d'Welt. Wann de klenge Villchen aus dem Ee klëmmt, ass en nach komplett plakeg an och blann. No 8 bis 9 Deeg mécht en da seng Aen op an no 15 bis 22 Deeg verléisst en d'Nascht. Fir dem Klengen ze hëllefen, kënnt och elo d'Mamm erbäi. D'Mamm zerklengert déi komplett Schuel mat hirem Schniewel a schléckt se of. Duerno kënnt de Papp, fir den neien Nowuess ze bewonneren, mee hie bréngt natierlech och de Kascht erbäi fir eis 6 Naschtquakerten.